Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'a rahmet ve bereket üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine davarımızla ormana geldik. Bugün Pamuk da burada, Bozok da burada. Birazdan kameramı çevireceğim, göstereceğim ama ondan öncesinde biraz konuşmak istiyorum. Gel oğlum. Pamuk gel kızım, gel. Ha, tut hadi. Tabii daha güneş doğmadığı için yine yüzüm biraz karanlık çıkabilir. Evet arkadaşlar, artık Kurban Bayramı bitti. Normalde 4 gün diyorlar. Ama bizim burada 3 gün arkadaşlar. Yani bugün son. Yanılmıyorsam bugün pazartesi olması lazım. Günlerle çok işim olmadığı için karıştırıyor olabilirim ama pazartesi. Bugün şu an burada bayram bitti. Burada bayram 3 gün sürüyor. İşte birinci gün, ikinci günü, üçüncü günü olmak üzere. Birinci günü burada merkezin, yani merkezde bayram oluyor. Bu oruç için de geçerli. Yani Kurban Bayramı için de geçerli. Tabi Kurban Bayramı'nda biraz daha farklı oluyor bayramlar. Çünkü oruç bayramında mesela hani kurban falan telaş olmadığı için o günü iyi bir şekilde değerlendirebiliyorsun ama hani yani boş vaktin oluyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kurban Bayramı'nda tabi kurbanını kestiğin için çok böyle vaktin olmuyor yani. İlk günün kurban kesmekle falan geçiyor. İkinci gün burada diğer köylerde, diğer bazı köylerin bayram oluyor. Yakın köylere gidiyoruz arkadaşlar. Onların bayramına katılıyoruz. İşte yemek veriliyor falan. İşte dua ediliyor işte falan. Üçüncü günü bizim köyün bayramıydı normalde. Yani dün pazar günü. Biz yemek vermemiz lazımdı. Ama işte virüs dolayısıyla falan bu sene bayram yapılmadı. Yani o da ertelendi. Aslında yani açık konuşmak gerekirse bayramın tadı tuzu olmadı diyebiliriz arkadaşlar. Neyse, bu sene de böyle olsun diyelim. Hayırlısı böyleymiş demek ki. Şimdi şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii hani bayram dolayısıyla hani oruç bayramında bu kadar bir yoğunluğumuz olmuyor bizim. Normal hayvanlarımıza gidiyoruz. Ama arkadaşlar Kurban Bayramı'nda gerçekten çok yoğun oluyoruz. Normal şartlarda zaten benim işim haddinden fazla yoğun. Ama Kurban Bayramı'nda gerçekten oturmaya vaktimiz yok diyebilirim. Çünkü zaten ilk bir hafta, yani Kurban Bayramı'nın Arife gününe, Arife günü olmak şartıyla, Arife günü de dahil olmak şartıyla 3-4 gün pazara hayvan götürüyoruz zaten. Yani onları sizlerle paylaşmaya çalıştım elimden gelince. Zaten orada bir yoğunluk yaşıyoruz, hani müşterilerle ilgilen falan. Zaten videolar bir türlü konuşamıyorum. Videolar orada zaten biraz böyle hani düzenlenme konusunda, çekim konusunda biraz sıkıntı olmaya başladı zaten. Çünkü arkadaşlar yani hani hiç atmasam bu sefer niye atmadın falan diyeceğiniz. Ben de yine elimden geldiği kadar boşluk buldukça çekmeye çalıştım. Ayrıyetten yine kurban kesiminden, ondan sonra bayramın birincisi günü falan biz sattığımız malların, yani hayvanların arkadaşlar bir kısmını kesi veriyoruz. Çünkü daha önce de konuşmuştum. Yaşlı oldukları için bazı müşteriler yapamıyorlar. Eşi yok mesela. Kadın da tek başına nasıl yapsın? Ya birini tutacak ya da biz keseceğiz arkadaşlar.
Onu da senelerden beri biz kestiğimiz için yani ilk gün komple full dolu geçti. Yine müsaade oldukça video çekmeye çalıştım arkadaşlar. Yani kısaca hani videolarda fark etmişsinizdir, bu ara açık konuşayım, özenemedim. İşte bu özensizliğin sebebi de bu. Yani işlerimin çok yoğun olması arkadaşlar. Hakkınızı helal edin vallahi, yani ben de anlıyordum. Hatta dünkü videoyu, mesela o fotokapan kurmaya gittiğimiz videoyu, normalde bir görüntü yakalarsam atacaktım arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, hani fotokapana bir görüntü gelirse onu da ekleyecektim sonuna. Ama dün o kadar yoğundum ki video bile çekemedim. Dedim hani bari bunu bari atayım dedim yani arkadaşlar. O videonun başını ben hiç izlemedim bile yani. Hani ne çektim ne baktım hiç bakmamıştım bile. Ta ki YouTube'a atıp sizlerle paylaşana kadar baktım ki videonun ilk başında neredeyse traktörün tamamen şeyini çekmişim, tavanını çekmişim. Yani o ara kamerayı ayarlayamamışım arkadaşlar. Tabi öyle hani çok da imkanım olmadığı için, hani görme imkanım, ben kafama taktım çeker zannettim. O da çok yüksekten çekmiş. O konuda da kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah bu saatten sonra videolarımız hem uzun hem de güzel gelir diye ümit ediyorum. Bu arada tabi biraz da sıkıntısı oldu. Bu çektiğim videolar arkadaşlar, normalde ben bilgisayarda düzenliyordum. Ama Sony Vegas 12 Pro'yu kullanıyorum. Onu kullandığım halde kamerayla, aksiyon kamerasıyla çektiğim videoları kaldırmıyor arkadaşlar. Yani donuyor, böyle donarak yapıyor. Ve aşırı derecede kaliteyi bozuyor. O yüzden tabletle yapmaya çalışıyorum. Tablet de zorlanıyor arkadaşlar biraz. Biraz o yüzden de özenemiyorum yani videolara. İnşallah onu da bir şekilde halledersem daha güzel videolar gelecek inşallah. Yani fark ederseniz videoları düzgün kesilmesi gereken yerleri kesmiyorum bile. Her neyse, inşallah bu saatten sonra düzelecek, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kameramı çevireyim. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Davarın liderlerini, yani önde gelenleri sattık. Bunu da yapan seyislerdi. Hatırlarsanız bir tane de kabak beyaz sarı böyle bir geçimiz vardı. Bunun da çam vardı. Yok deve, o nereden gelmiş? Arkadaşlar pamuk bir tane kemik buldu. Vay be. O kemik ne kemiğiymiş? Kızım ne buldun? Hırlama be, hırlama. Ne o? Şşş, dur. Ha, domuz. Domuz kemiği de burada domuz vurulmadı ki. Harbiden domuz mu? Geçim mi? Kızım. Şşş. Bana hırlamıyorsun değil mi? Bozo hırlıyorsundur umarım. Bana hırlamazsın. Domuz kemiği arkadaşlar. Yani çok da böyle eski değil. Demek ki burada bir domuz yemişler. Elimi sürmem çok doğru olmaz. Şöyle göstereyim bakın. Ufak da, hatta tam da domuza benzetemedi ama büyük ihtimal domuz arkadaşlar. Şuradan buldu. Şu dereden buldu. Her neyse. Koyunum nerede diyeceğim. Koyunum öbür derede arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Davar gitmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Tabi güneş olmadığı için yine biraz videomuz karanlık çıkabilir arkadaşlar. İdare edin. Daha çünkü sabah güneşi doğmadı. Bakın kasılıyorlar. Sürekli geri kasılıyorlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Şimdi bunun sebebini açıklayacağım size. Yo, ey. Kasılmalarının yani korkmalarının arkadaşlar. Korkuyorlar çünkü
onları sürecek, götürecek liderleri gitti. Aslında siz belki fark etmezsiniz ama sürünün içinde her zaman bir iki tane lider bulunur. Davarı önden çeker. O daha cesaretlidir. Sürüyü kollar. Sürü ayrıldığında kontrol eder. Belki size inanmazsınız ama bunlar olur arkadaşlar. Sürü bölündüğünde eğer ki anlarsa sürünün bölündüğünü bağıra bağıra sürüyü toplamaya çalışır. Biz bunları daha önce gördüm yani. Bu arada arkamda görmüş olduğunuz gibi bozok. Oğlum neyin var senin ya? Kayışın mı çok sıkıyor diyeceğim. Buna ne oldu arkadaşlar böyle? Bunun bu 2-3 gündür boğazına kemik mi kaçtı ne yaptıysa böyle yapıyor. Siz de şahit oldunuz şimdi. Bir falan bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Evet diğer de vardı orada. Bu ara buraya geliyorlar çünkü çördüğe geliyorlar arkadaşlar. Yani bu ara biraz açık konuşmak gerekirse ayvayı yedik arkadaşlar çünkü artık şeyler çıktı. Çördükler olmaya başladı. Davar çördüğe koşuyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz bu arada dişimizi sıkacağız. Tabi azaldılar. Ha şunu diyordum. Hemen yine bir konudan konuya geçtik. Bir türlü kontrol edemiyorum. Bu arada bu dışkı arkadaşlar çok taze bir dışkı. Lan çek. Anasını. Karnın mı aç? Tövbe estağfurullah. Domuz dışkısı arkadaşlar. Harbiden domuz dışkısı hayret yani buradan geçmiş. Buradan inmiş. Buradan böyle inmiş. Daha da taze yani. İlginç. Şimdi davarı sattık. Bu ara biraz sıkıntısı da çekeceğiz. Ne davar ne koyun gitmiyor arkadaşlar. Yani gitmemesinin sebebi şu. Şeyden dolayı gitmiyor arkadaşlar. Liderleri olmadığı için ve azaldıklarının farkında. Şimdi akıllarınca onlar zannediyorlar arkadaşlar. Bölündüklerini düşünüyorlar. Yani hani yarısının olmadığını düşünüyor. Zaten bölünen davarın bir kısmı korkar. Deli gibi diğerlerini arar. Şimdi onlar da o moddalar şu anda. Tabi zamanla alışacaklar bu azlığa. Azlığa alıştıkları sürece de çok sıkıntı olmayacak. Ama bu süre biraz zorlanacağız yani. Ama hayvanları bayağı da bir azalttık yani görmüş olduğunuz gibi. Yani bir avuç bir hayvan kaldı geçi olarak. Durdukları zaman böyle gözüküyor. Tabi koyunla birleştiklerinde biraz daha kalabalık gözüküyorlar. Ama şu anda arkadaşlar 110 tane falan bir hayvan kaldı toplamda. Yani bayağı bir azalttık. Bakalım eğer hayvan denk gelirse alacağız. Yani bir kurbanlık seyis meyis alırız belki 50-60 tane. Yenisini yazılık. Kalanlar var. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir 10 tane falan seyis kaldı. Satılmayan. Yani sorun değil. Şu an buradan artık gidecek hayvan yok. Bunlar artık yeni seneye kalanlar. Kaldılar yani. Ha tabi yine belli olmaz. Kebaplığa falan isteyenler oluyor bu ara. Belki birkaç tane daha gidebilir. Ama bu saatten sonra çok zannetmiyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Açık konuşayım biraz video karanlık çıkıyordu. Ben de güneşin doğmasını bekledim. Hemen bir saattir bekliyorum. Bu arada bir şeyler düşündüm. Dünkü video için işte biraz tepki söyleyenler olmuş. İşte kardeşim kurban atıkları gömülür falan diye.
Arkadaşlar ben o kadar ince detaylı hani orasını bilmiyorum. Yani bu konuda uyarmış olduğunuz için teşekkür ederim. Ama ben de şöyle düşündüm. Bana bunu daha önce söyleyenler de olmuştu birkaç kişi. Sonuçta her zaman bir leşe sahip, yani böyle bir atıklara sahip olamıyoruz. Biliyorsunuz birçoğunuz da şimdi hiçbiriniz yani çıkıp da demez ki ben kurt görüntülemeni istemiyorum. Yani buradaki benim kanalımda en azından birçoğunun canlı canlı kurt görmek istediğini, yani hani kurt görüntülememi istiyorsunuz. O yüzden daha önceden bu tavsiyelerde bulunanlar olmuştu. Yani kurban atıklarını kardeşim topla, hani artık ne varsa falan böyle. Onları ormana at, fotoğrafını da oraya koyarsın. En azından bir şeyler çekme fırsatın olur diye söyleyenler olmuştu. Ben de onun üzerine biriktirdim. Ormana götürdüm. Fotoğrafını da vurdum arkadaşlar. İnşallah gelir. Ama şöyle gözlemliyorum. Şimdi pamuk burada mesela. Yani buralarda önceden kurt gezelemiş olsaydı pamuk illaki çokuyordu. Ama hiç çavlamadı bile. Yani kurtlar muhtemelen arkadaşlar. Buradaki kurtların artık sıcak olduğu için buralar yüksek yerlere çekildiğini düşünüyorum. Ya da başlarına bir iş geldi, bilmiyorum. Hem arkadaşlar yani kurt demese bile belki bir tilki yer. Belki bir çakal yer yani. Hem bir şey belki görüntüleme fırsatımız olur diye. Hem de şimdi göm diyorsunuz arkadaşlar. Yani gömsek hani gömme işine tamam, şu konuda razıyım. Mesela ben gittim ormanın en ücra köşesine bir yere bıraktım. Yani köye yaklaşık 2-3 kilometre uzakta ve yanında herhangi bir yerleşim yeri yok yani. Oraya bıraktım ama bazıları ne yapıyor mesela, dışarı atıyor yani. Ya da hayvanla veriyor, köpeğe veriyor. Köpek de ne yapıyor? Yemiyor, götürüyor onu sokağa bir yere bırakıyor. Ve bu ne yapıyor? Rahatsızlık görüyor millete. Kokuyor zamanla. Ki havalar sıcak. Bir günde kokuyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapsam tamam. Hani gömmek aslında şu yüzden gömmek bence gömmenin mantıklı olmasının sebebi şu. Şu konuda gömün diyorlar yani. Çevreye rahatsızlık vermemesi için. Çünkü koku yaptığı için, herhangi bir hani millet rahatsız olacağı için gömmek mantıklı. Ama biz ne yaptık? Biz ormana götürdük. Bundan kurt kuş da faydalansın diye. Bunun herhangi bir günah olduğunu ya da herhangi bir şekilde doğaya bir zararı olduğunu ben açık konuşayım düşünmüyorum. Yani bir leş, bir işkembenin, herhangi bir kellenin, bacağın doğaya ne gibi bir zararı olur yani? Bu hayvanlar hastalıklı değil de hastalıklı olsa eyvallah. Yani hani hastalıklı hayvanı kurbanda nasıl keselim yani, o da var. Hepsi sağlıklı hayvanlar. Hastalıklı herhangi bir hastalık taşısa dediğiniz mantıklı. Ama ben bazı yorum yapan arkadaşlara harbiden ayar oluyorum yani bu konuda. Yazıyorsanız da arkadaşlar biraz lütfen mantıklı düşünün yani. Yok senin gibi adamların yüzünden çevreye zarar geliyor, İşte hastalık bu yüzden geliyor falan diyenler olmuş. Yani ne yapsaydım? Sokağa atsaydım daha mı, yani milletin içine atsaydım, bıraksaydım daha mı iyi olacaktı? Şimdi yani bunu gidelim kurbanda, özellikle de kurban ayları, kurban zamanında gidelim köyleri dolanalım arkadaşlar. Hangi köyü dolanırsanız illa ki o kokuyu, o hafiften o kokuyu hissedersiniz yani. Çünkü birisi atmasa birisi illa ki bacağını, kafasını, bir şeyini o kurbanın atılıyor yani sokağa. Bu sefer daha sonra biz ne yaptık? Biz ormana götürdük, bıraktık. Yani bu konuda bir hani anlaşalım yani. Hani benim yaptığımın ben günah ya da zararlı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ne yani kurdun kuşun da faydalanmasının kötü bir şey olacağı, yani kötü bir şey mi kurdun kuşun da faydalanması? Bence biraz bazı kişilerin yorum yaparken daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki de eleştiriler olur. Onlara sıkıntı yok. Öneriler olabilir. Ben zaten önerileri de eleştirileri de seviyorum. Bunu daha önce de söyledim zaten. O konuda sıkıntı yok. Ama yorum yaparken de arkadaşlar böyle moral düşürücü, mod düşürücü yorumlar yapmayın yani. Yaparsanız da artık bundan sonra çok da böyle hani kulak asmayacağım yani. Her neyse biliyorsunuz bir keçimiz, boynuzları olmayan kabak bir keçimiz vardı, sarı. Bu keçiyi sattık demiştim arkadaşlar size. Az önce de bahsettim. Hani o liderdi falan diye. Davar o yüzden gidemiyor falan diye. O gitti arkadaşlar. Onu biz bir yaşlı bir nineye vermiştik. Bizim köye yaklaşık 15 işte 10-15 kilometre falan
uzak başka bir köy arkadaşlar. Babamla abim götürüyorlar onu. Traktörle götürmüşlerdi. Orada hayvan ne oluyor arkadaşlar? Babam indirirken hayvan orada tabi tek başına olduğu için yani ürkmüş. Biraz da zaten o geçi biraz daha böyle korkuyordu yani biraz. Hani çok böyle evcil değildi. Biraz yabaniydi. İşte korkuyor arkadaşlar. Nasıl oluyorsa babam şey açasıya oradan fırlamış gitmiş işte kapıyı. Geçiyi bir daha da tutamıyorlar. Geçi bizim mevki tarafına değil de arkadaşlar arada dere var. Başka köyler tarafına gidiyor yani sıklık bir ormana. Geçiyi bir daha bulamadık zaten. Fazla da aramadık. Zaten hani işimiz yoğundu. Kurbanın birincisi günü. Milletin kurbanını kesiyorduk. O ninenin de o teyzenin de kurbanını her sene kesiyorduk arkadaşlar. Bu sene de kesecektik. Ama o nasip olmadı. Hemen babam aradı işte. Gitti de başka bir tane içeriden kurbanlık al gel dedi. Ben de arabaya attım götürdüm. Yani teyzeye başka kurbanlık kesmiş olduk. O kurbanlık gitti arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce de böyle başımıza bir olay gelmişti. Ama keçi tabi bizim oradan kaçtığı için, bizim ormanlara gittiği için o keçi bir hafta sonra gelmişti kurbandan sonra. Bu keçi de gelirdi arkadaşlar normalde. Ters mevkiye gitti. Yani eğer bizim ormanlar tarafına geçseydi uzak da olsa gelirdi yani. Çünkü geçi 5-6 yaşında yani buralara adım adım biliyor yani. O yüzden illaki gelirdi buralara. Ama terse gittiği için gelmez. Muhtemelen bu kurda kuşa dek gelmiştir yani. Gelmediyse de illaki bir yerden çıkar yani. Birileri görür. Haber verdik oradaki bütün köylülere zaten. Ama o geçimiz gitti yani. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Kurbanı alan kişiye de nasip değilmiş. İşte olmayınca olmuyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bazen böyle oluyor. Babam aramaya gitti. Tabii 3-4 köyden yani hangi köye gitse birileri de kurbanlık kaçırmış. Bu kurbanlık kaçırma mevzusu çok oluyor arkadaşlar. Burada. Özellikle de küçük başlar yani alıyor başını gidiyor. Tutamıyorlar bir daha yani küçük başları. Zaten küçük baş bu teptiği zaman gider de arkadaşlar. Yani onu kolay kolay tutamazsınız. Ya vuracaksınız tutmak için ya da başka bir şansınız yok yani. O yüzden ormana giden kaçan çok kurbanlık oluyor. Birinin sürüsüne karışırsa karışır, karışmazsa ormanda bir müddet yaşayabiliyor arkadaşlar. Çünkü burada daha önce de anlatmıştım size bir videomda. Bir kurbanlık kaçmış. De bir ay falan şeyde kaldı, ormanda kaldı. Artık yabanileşmiş arkadaşlar bayağı bir yani. Ama geldi bizim sürüye girdi arkadaşlar. Ta çok uzak bir köy arkadaşlar buraya. Ormanlardan geze geze geldi. Bizim sürüye girdi. Sonra babam onu aradı sahibini. Ondan sonra sahibi babam dedi işte geçi damızlık olarak güzel bir geçiydi. Sahibi de demiş eğer bulursam demiş kesip fakire fukaraya dağıtacağım demiş. Sonra babam dedi ben sana başka geçi vereyim dedi onun yerine. Babam geçiyi kesti götürdü adama teslim etti. O geçi bize kalmıştı yani. Ama ne kadar da kalsa yabani olduğu için arkadaşlar yanına hiç kimseyi yaklaştırmıyordu yani kaçıyordu, ürküyordu, kendini duvardan duvara vuruyordu. Bir müddet baktık yavrusu falan oldu. Sonra onu sattık arkadaşlar. Öyle. Ne oluyor lan? Kızık dayıp fızık dayıp durma. Evet arkadaşlar bir tane şey buldum yerde. Bakın. Şimdi. TR57 62 40 32. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Yani bakmadım bilmiyorum. Muhtemelen ölüdür hayvan. Şimdi biliyorsunuz internette küpe sorgulatma diye bir şey var. Hayvanın yaşını, şeyini falan biliyorsunuz. Bakalım siz de şimdi onu araştıracağım. Şarkı çalıyormuş telefonda da en son. Dur oğlum. Şimdi bakalım. Dur! Dur! Yaraklanma! Allah Allah. Lan git lan! Git! Arkadaşlar buna bağırmazsan bununla yarın bir gün depene çıkarlar.
Yeri geldiği zaman seveceksin. Yeri geldiği zaman uyaracaksın. Küpe sorgulama diyelim bakalım. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar hayvanı? Hayvanın ne zaman yaşını şeyini. Tabi şu an siz ekranı çok göremiyorsunuz bana kalırsa. Düş şuradan lan. TR 57 62 41 32 TR SP Aynen. Çıktı arkadaşlar. Bakalım. Oo, daha yeniymiş arkadaşlar bu küpe. Durun, parlaklığı alsam nasıl olur acaba? Ekran görünür mü? Heh. TR küpe numarası sorgulaması arkadaşlar, bakın. Şey çıktı. Şimdi bakacağım neymiş. Kuponun türü sığır, ırkı yerli kara, cinsiyeti dişi, doğum tarihi 30 Kasım 2015'miş arkadaşlar. Bakın bu küpenin sahibinin, bu hayvanın son aşı bilgileri diyor. 11 Mart 2020 çarşamba tarihinde şap aşısı yapılmış buna. Bu hayvan kimin hayvanı ise tabi şey çıkmıyor arkadaşlar, hani kime ait oldu. 2029 Nisan 2019 tarihi 2019 Pazartesi tarihinde yine şap aşısı yapılmış. 12 Nisan 2017 Çarşamba tarihinde LSD aşısı yapılmış arkadaşlar. 6 Aralık 2016 Salı tarihinde Brusella aşısı yapılmış hayvana. Bu hayvan 2015, yani 5 yaşında. Vay canına. Yani böyle küpesinden hayvanın aslında yaşını şeyini bile bulabilirsiniz arkadaşlar, küpe sorgulamadan. Yani mesela pazarda kurban alacaksınız ya da tecir adamlar genelde böyle, işte kimisi tüccar diyor, biz tecir diyoruz, hayvan satanlar yani. Hani tam yaşını söylemezler ya da bilmezler, etmezler. Biraz da üçkağıtçılardır arkadaşlar. Buralarda bunu yazarak küpe sorgulatmaktan bulabilirsiniz. Bakın ben o küpeyi ormanda tesadüfen denk geldi. Yani hayvanın yaşını dahi buradan öğrenebiliyorsun. Şu anda hayvan 5 yaşında. Yerli karaymış. Yani kara mal diyoruz arkadaşlar biz. Koy malı gibi bir şey yani. Buradan küçük başa da bakabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. İyi bir şey yani. Gerçekten tarıma girdiğiniz zaman küpe sorgulama dedikten sonra buradan yazacaksınız küpenin şeyini. Tabi baştaki o TR57, mesela biz Sinoplu olduğumuz için TR57. Siz nerelisiniz? Küpede ne yazıyorsa onu yazacaksın başına. Girdiğiniz zaman hayvanın şeyi de çıkıyor yani buradan. Tabii kime ait olduğunu falan göremiyorsunuz. Bu da bence gayet yeterli. Hani aşılarının yapılmasının yazmalarını bile güzel bir şey. Çünkü hayvan yarın bir gün bir sıkıntı olduğunda, mesela aşısı yapılan hayvanı, hasta hayvanı satıyorlar mesela. O zaman hayvanın buradan kayıttan görebilirsin yani. Hayvan aşı yapılmış mı, yapılmamış mı? Sonuçta antibiyotik uyguladığınız bir hayvanı yakın sürede yemeniz çok doğru olmaz yani. O yüzden bu şekilde de size bir bilgi vereyim dedim. Tesadüfen gördüm. Ha, bunu daha önce biliyordum arkadaşlar. Ama bunu sadece şeylerin yaptığını zannediyordum. Yapabildiğini zannediyordum. Genç çiftçiye üye olanların yapabildiğini düşünüyordum. Öyle bir şey yokmuş. İsteyen yapabiliyormuş. Yani kulak küpesini bildiğiniz sürece bunu şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Halledebiliyorsunuz. Önemli olan o numarayı bilebilmek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizlere manzarayı sabah güneşi doğarken mükemmel bir şekilde masmavi bir hava oldu. Yani bu konuda da bir bilgi vereyim dedim sizlere. Her zaman sus lan. Her zaman olduğu gibi. Şöyle güneşe doğru tutacağım bakalım. Güneş ne kadar zorlayacak bizim kamerayı. O da yenice doğuyor arkadaşlar. Neyse.
Şöyle yapayım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kendime doğru çevireyim. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah güzel videolarda, daha iyi videolarda görüşmek üzere. Bugün de biraz hayvanlar ormana götürdüğüm için çok rahat olamadım arkadaşlar. Yani hani size gösteremedim ama keçiler ormandaydı. Tabi artık azaldıkları için buradan kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Keçiler ormana gitse bile sesimle onları yönetebiliyorum. Yani aşağı yukarı yönlendirebiliyorum. O da artık benim için iyi oldu. İnşallah güzel videolarda, daha iyi videolarda buluşuruz arkadaşlar. Köpek videolarına biraz daha ağırlık vereceğim bundan sonra. Çünkü inşallah yine böyle ormana girme muhabbeti falan olur. Pamukla falan. Tabii çok da ormana girecek köpeğimiz kalmadı ama inşallah olacak. Daha güzel videolar gelir diye ümit ediyorum. Size her zaman olduğu gibi en gönül yeri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.